I strati de fine stagione. Un applauso. Prima classificata, la Federazione Sammarinese,